chantent, on chante comme des oiseaux. Où sont mes amis? Ils sont ici, ils sont ici, ils sont ici. Tout va bien, Passe-Montagne? Oui, Passe-Partout. Oh, t'es tellement drôle comme ça! T'es pas trop fatigué, j'espère? Non, Passe-Partout. Tu surveilles toujours mes trois pots de terre? Oui, Passe-Partout. Et lève les bras! Écoute-moi bien, mon grand. Tu sais que quand l'hiver est arrivé, quand la neige a commencé à tomber, il y a beaucoup d'oiseaux qui sont partis d'ici pour aller loin, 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 dans des pays où il n'y a jamais de neige. Oui, Passe-Partout. Tu sais que l'hiver est fini? Oui, Passe-Partout. Alors, tu sais que c'est le printemps maintenant? Oui, Passe-Partout. Et comme la neige est partie, tu sais que les oiseaux s'en reviennent, là? Oui, Passe-Partout. Tu sais que les corneilles s'en reviennent? Oui, Passe-Partout. Lève les bras! Et les corneilles, qu'est-ce qu'elles aiment manger, les corneilles, hein? Des graines, Passe-Partout. Mm-hmm. Et qu'est-ce que j'ai dans mes trois pots? Des graines, Passe-Partout. Et tu es là, exprès pour les... Les surveiller, Passe-Partout. Bien, tu es là, déguisé en épouvantail, exprès pour faire... Peur aux corneilles, Passe-Partout. Lève les bras! Ça ne peut plus continuer comme ça. Moi, j'arrête de faire l'épouvantail. Bon. Passe-Partout m'a mis ici depuis que le soleil est levé ce matin. Elle est sûre que les corneilles vont arriver aujourd'hui. On n'en a même pas vu de corneilles. Même pas une. Moi, ça me fait rien de surveiller ces pots de terre pour faire peur aux corneilles, pour pas qu'elles mangent ces graines. Mais faut qu'il y en ait des corneilles. Il y en a même pas. Bon. Ah. Elle en veut des corneilles. Elle va en avoir. Comment est-ce que ça crie déjà une corneille? Ah oui. Ah! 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 Où? Faut que je me cache. Où? Où? Oh! Des corneilles! Des corneilles, Passe-Montagne! Passe-Montagne! Passe-Montagne? Mes graines! Oh! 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 Oh non! Oh! Les corneilles les ont pas mangées. Mais elles sont venues. Passe-Montagne a essayé de leur faire peur, mais elles ont pas eu peur du tout. Puis lui, il s'est sauvé. Oh, oh, oh. En tout cas, il est pas ici, ça c'est sûr. Passe-Montagne! Youhou! Passe-Montagne! Est-ce que Passe-Partout est parti? Gentil chien! Passe-Montagne promet au gentil chien-chien que si le gentil chien-chien mord pas Passe-Montagne, Passe-Montagne va donner au gentil chien-chien un beau cadeau. Ah, c'est un gentil chien-chien. Le gentil chien-chien aime Passe-Montagne, hein? Oui, Pipi! Qu'est-ce que tu fais là, toi? Je gâche qu'il fait même pas froid. Oh, moi aussi, je gâche qu'il fait même pas froid. Oh, allô! Hé, hey, sais-tu une chose?
Le printemps s'en vient. Oui, c'est vrai. On le surveille bien comme il faut, tous les deux. On veut le voir quand il va arriver. Bruno, viens-tu avec moi? On va l'attendre dehors, le printemps. Oui, il fait beau pour jouer dehors. Oui, j'ai une bonne idée. Sais-tu ce que je vais faire dehors en attendant le printemps? Non. Je vais boire de l'air comme ça. Plus besoin de tuque, plus de gros foulards pour aller jouer dehors. Il fait trop chaud. Oui, mais il fait pas assez chaud pour sortir rien qu'en petite robe d'été. Puis il fait pas assez chaud pour les petits chandails avec des manches courtes. Ben non, c'est pas l'été qui s'en vient, c'est le printemps. Je mets mon manteau qu'un capuchon. Je vais avoir assez chaud habillé comme ça. Moi, je mets mon coupe-vent puis ma casquette. J'aurai pas trop chaud. Mais tu tes mitaines? Non, il fait trop chaud pour les mitaines. Oh, ben, moi non plus, d'abord, je mets pas mes mitaines. Regarde cette mitaine-là. Elle est drôle, hein? Sais-tu ce qui est arrivé? Elle a passé tout l'hiver dehors, en dessous de la neige. Ben oui, je l'avais perdue quand l'hiver est arrivé. Puis là, la neige est tombée dessus. Je la voyais plus, elle avait disparu, cachée en dessous de la neige. Mais hier, j'ai vu un pouce qui sortait de la neige à côté de l'escalier. C'était le pouce de ma mitaine. J'ai dit, « Canelle! Canelle, viens voir, j'ai trouvé ma mitaine! » Elle n'est pas comme ton autre mitaine qui a passé tout l'hiver toute seule dans la maison. Aujourd'hui, je peux pas vous mettre mes petites mitaines pour aller jouer dehors. Je vais avoir trop chaud aux mains. Je vais les mettre juste quand l'hiver va revenir. Puis toi, je te perdrai plus jamais, bon. Hey, on met pas nos bottes, hein? Non, pas besoin. On jouera pas dans l'eau. On va marcher juste sur les morceaux de trottoir qui sont secs. Mes souliers, ils vont être contents de faire du bruit clic-clac, clic-clac. Bruno! Hein? Oh, je pense que le printemps est arrivé. Oui, il est arrivé! Vite, vite, faut se dépêcher. Le printemps nous attend pour jouer. Le petit printemps, tout vert, remplace l'hiver, tout blanc, c'est un moineau, tout gris, qui me l'a dit, oui, me l'a dit. Quand l'hiver fond, là, le gazon, j'ai plus besoin de mes mitaines, youpi! Pas de glaçon sous le balcon. Le froid qui pique est parti. Youpi, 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 youpi. Le petit printemps, tout vert, remplace l'hiver, tout blanc, c'est un moineau, tout gris, qui me l'a dit. Les corneilles! Regarde les corneilles! Quoi, quoi, quoi? Quoi, quoi, quoi? Il était une fois un petit oiseau qui ne voulait pas apprendre à voler. Même si sa maman, son papa et tous les
les autres petits oiseaux, ses frères et sœurs, volaient autour de l'arbre pour l'encourager. « Allons, courage !» lui disait son papa. « Ouvre bien grand tes ailes et lance-toi !»« Mais oui, vas-y, c'est facile !» disaient tous les autres petits oiseaux. Mais le petit oiseau ne voulait toujours pas quitter son nid. « J'ai peur de tomber !» Alors sa maman, qui l'aimait bien, lui apporta trois gros ballons. Un ballon rouge, un ballon bleu et un ballon vert. Prends la ficelle de ces ballons dans ton bec et laisse-toi aller. Hein? Bon, le petit oiseau qui, au fond, voulait bien voler, prit la ficelle dans son bec, ferma les yeux, battit très fort des ailes et se laissa tomber dans le vide. C'est ça, c'est ça. Bat tes ailes, petit oiseau, bat des ailes, plus fort, encore plus fort, lui disait sa maman. Et voilà le petit oiseau qui s'envole. Il s'envole dans le ciel bleu, porté par ses ballons. Oh, mais comme c'est amusant! Et comme mon arbre est beau vu d'en haut! Mais tout à coup, il voit devant lui un grand mur. Un mur qui lui cache le soleil. Mais qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est que ce mur? C'était la ville. La ville avec ses édifices si hauts qu'il ne voyait même plus le soleil. Pas des ailes, petit oiseau, pas des ailes, plus fort, encore plus fort, lui criait sa maman. Le petit oiseau se mit à battre des ailes, comme lui disait sa maman. Et voilà qu'il s'élève dans le ciel. Il s'élève dans le ciel bleu, si haut. Il passe au-dessus de gratte-ciel, au-dessus de la ville. Et il voit de nouveau le soleil. Mais le petit oiseau n'était pas au bout de ses peines. Tout à coup, il aperçoit deux grands oiseaux noirs. Des oiseaux se moquent de lui. Il est ridicule, cet oiseau, un oiseau avec des ballons. Peureux, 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 on va les crever, tes ballons. Il s'élance et plonge sur le petit oiseau. Et de leur grand bec pointu, pif, il crève le ballon bleu. Et paf, il crève le ballon vert. Et pouf, il crève le ballon rouge. Oh, je vais tomber. Oh, j'ai peur. Au secours, crie le petit oiseau. Mais courageusement, il se met à battre des ailes. Plus fort, encore plus fort, et plus fort encore. Et tout à coup, il sent qu'il vole. Il vole. Tout seul. Dans le ciel bleu. Oh, je vole, je vole, comme mon papa, comme ma maman, comme tous les autres oiseaux. Oh, je suis capable de voler, je sais voler. Et le petit oiseau revint en volant jusqu'à son arbre où l'attendait tous ses amis pour le fêter. Il était une fois un chien qui faisait toujours pipi sur le même arbre. L'arbre n'aimait pas ça. Un jour, l'arbre a demandé à son ami le nuage de l'aider. Alors après,
Chaque fois que le chien s'approchait de l'arbre pour faire pipi, le nuage, lui, faisait de la pluie. Le nuage faisait pluie sur le chien. Qu'est-ce que le chien faisait toujours sur le même arbre? Et qui a aidé l'arbre? Alors, quand le chien voulait faire pipi sur l'arbre, qu'est-ce que le nuage faisait? Réveille-toi, mon bec! Réveille tes yeux et tes pattes et ton bec et tes ailes. Veux-tu que je te raconte une belle histoire d'oiseau pendant que tu te réveilles? Oui? Et toi, veux-tu battre des ailes avec moi? C'est l'histoire d'un petit oiseau comme Beaubec qui volait comme ça, en battant des ailes très vite, très vite. Le petit oiseau volait quand passe soudain un grand oiseau bête et méchant qui battait des ailes lentement. Un grand oiseau qui voit le petit oiseau et qui lui dit « Tu me fais rire, petit oiseau! Tu bats des ailes bien trop vite! Moi, je bats des ailes lentement! Je ne me fatigue pas comme toi, petit! Non! Moi, je vais pouvoir voler beaucoup plus longtemps que toi! Moi, je vais pouvoir voler beaucoup plus loin que toi, petit! Le petit oiseau lui a répondu « Pit, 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 pit. Oh bien, toi, le grand, tu vas être fatigué avant moi parce que toi, tu te fais aller la bouche en même temps que les ailes. Hein? » Beaubec, est-ce que tu en inventes des histoires quelquefois? Et toi? Bonjour, papa! Bonjour. Encore des jouets! Pourquoi pas les ramasser? Ça fait combien de fois que je vous répète qu'on n'est pas vos serviteurs, votre mère puis moi? Ça ramasse rien, ça laisse tout traîner. Jouer, ça pense rien qu'à jouer. Plus de jus d'orange par-dessus le marché. Naturellement, ils l'ont tout bu. J'en ai pas bu de jus d'orange aujourd'hui. C'est misère de bout de corps. Avez-vous fini de tourner comme ça? Vous m'étourdissez. Silence! Allez jouer dans votre chambre. Je veux la paix. Connaissez-vous ça? La paix. Viens-t'en, Bruno. J'aime pas ça quand papa est fâché. J'aime pas ça quand il dit d'aller jouer dans notre chambre. Ben, moi, ça me fait rien. J'aime mieux être dans ma chambre quand il est fâché parce que j'aime mieux avoir la paix. La paix! Mais on joue encore au cheval puis à la petite voiture, hein? Oui, j'aime ça faire le cheval. Tu galopes, tu galopes, tu galopes. Attends, je tiens pas les guides. Tant pis, ton cheval s'est sauvé. Tu vas voir que je vais t'attraper. C'est bon, capable de t'attraper. Baissez le ton! On s'entend plus respirer dans cette maison-là. C'est toi qui nous as dit de s'en aller dans notre chambre. On est dans notre chambre, là. Mais je vous ai pas dit de crier comme des perdus. C'est toi qui crie. Je crie pas. Je veux juste... Oui, tu cries. On n'a rien fait, nous autres. On fait juste jouer. Pourquoi tu nous chicanes? Comment ça, je vous chicane? Je vous chicane pas, je... Oui, tu nous chicanes fort. Ça va mal aujourd'hui.
Ah, c'est pas de votre faute, c'est... C'est parce que j'ai plus de travail, puis ça m'énerve. Tu construis plus de maison? Non, j'irai pas travailler pour un petit bout de temps. Il y a pas d'ouvrage pour moi. Je comprends rien là-dedans. Manquer d'ouvrage au printemps. Mais jamais arrivé. Oh, maudit chômage! C'est pour ça que t'étais fâché? Parce que t'as plus de travail? Ah, j'étais pas fâché à cause de vous deux. Je peux me fâcher plus fort que ça. Oui, mais t'étais fâché quand même, hein? Ouais. On n'en parle plus, d'accord? On oublie ça? Oui. Bah, faites pas trop de bruit, hein? Non. J'ai besoin d'être tranquille, faut que je pense. Il était pas de bonne humeur parce qu'il y a peu de travail. Mais c'était à cause du chômage. Oui. Il a dit, c'est pas de votre faute à vous deux si je suis fâchée. Oui. Répondu, Pascaro. On peut savoir ce que tu lui avais demandé? J'avais demandé si... Excuse-moi, veux-tu ouvrir la porte, s'il te plaît? Ah oui? Ben, il faut que je lui donne de l'eau fraîche tous les jours pour qu'il boive, pour qu'il se lave et de la nourriture aussi. Alors, qu'est-ce que tu lui avais demandé? Je lui avais demandé s'il était bien dans ta chambre. Et qu'est-ce qu'il t'a répondu? Il m'a répondu... Ça veut dire oui. Oh, c'est vrai, ça? T'as vu tout ce que je mets dans sa cage aussi pour qu'il soit mieux possible? À part l'eau et les graines, il y a deux bâtons pour se percher, pour sauter de l'un à l'autre, du papier sablé pour aiguiser son bec, pour que son bec reste bien pointu, un miroir, des fleurs. Toi, Pascaro, si t'étais un oiseau, quelle sorte d'oiseau t'aimerais être? Si j'étais un oiseau? Attends, je vais te dire ça en changeant son plancher. Parce que Beaubec, quand il fait caca, ça tombe sur le plancher. Alors, il faut le changer de temps en temps, hein, pour que ça soit propre dans sa cage. Si j'étais un oiseau, je serais goéland. Je serais blanche avec de grandes ailes grises. J'habiterais sur le bord de la mer avec beaucoup, beaucoup d'amis. Je marcherais sur les rochers près de mon nid. Et des fois aussi, je volerai très haut, au-dessus des vagues et au-dessus des bateaux. Oh. Tiens, un pic-bois. Ah oui? Oui, un pic-bois qui va chez des amis et puis qui cogne avec son bec sur l'arbre avant d'entrer. Toi, Passe-Montagne, si t'étais un oiseau, quelle sorte d'oiseau t'aimerais être? Si j'étais un oiseau? Je ne sais pas. Peut-être bien un pic-bois après tout. J'aurais une maison dans un arbre. Un trou dans un arbre, ça serait mon nid. C'est là que mon amoureuse et moi, on ferait notre nid pour les bébés. Et puis, on leur donnerait à manger à ces bébés-là. Et puis, on serait bien, on serait heureux. Ah. Si j'étais un oiseau, je serais un pic-bois. Et toi, Passe-Partout? Moi? Mm-hmm. Moi, je serais une fauvette. Oui, oui, une petite fauvette pleine de bonne humeur qui rit tout le temps et puis qui bouge sa tête comme ça de tous les côtés pour voir tout ce qui se passe. Ah, et puis j'aurais des belles plumes de toutes les couleurs. Mais moi, ma maison, elle serait sur une branche d'arbre. J'aurais un nid sur une branche au milieu des feuilles. Mmh. Oh! Et toi, Beaubec, si t'étais pas un oiseau, si t'étais une fille, quelle sorte de fille aimerais-tu être? Oh, t'es donc gentil! Allez-vous la chercher.
cheval. Sauf que les petits chevaux, ils n'ont pas de cornes. Que je me sens bien, avec le soleil qui est de plus en plus chaud chaque jour, avec les oiseaux qui sont revenus, puis avec Passepoil qui peut sortir dehors maintenant que la neige est partie. Je le sais comment il se sent, là. Sais-tu pourquoi je sais comment Passepoil se sent? Ben, c'est parce que je me sens comme lui, toute bien dans mon corps. Avec la chaleur du soleil sur ma peau. Avec les petits cris ou les chants des oiseaux dans mes oreilles. Avec le parfum des fleurs dans mes narines. Et puis pour mes yeux, les premières feuilles. Oh, les premières feuilles qui poussent dans les arbres. C'est comme moi. On dirait que je me sens poussée. Oh, je me sens chaude comme un soleil. Je me sens belle comme une fleur. Je me sens heureuse comme un chat. Et puis, comme un oiseau, j'ai le goût de voler. J'ai le goût de chanter. Beau printemps, quand reviendras-tu? Faire pousser les feuilles, faire pousser les feuilles. Beau printemps, quand reviendras-tu? Habiller les arbres de ma rue.